Helo Blantos, heddiw ni'n mynd i weithio ar ychydig bach o rannu ar linell rif. A felly, y swm cyntaf sydd gyda fi i chi yw 24, a ni'n mynd i rannu hwnna gyda 6. Felly mae hwnna'n golygu sawl 6 sy'n rannu i mewn i 24. Felly chi'n gallu gweld y llinell gyda fi fan hyn. Felly, fi'n mynd i ddechrau ar 0, a ni'n mynd i orffen gyda 24. A ni'n mynd i wneud neidiadau o 6. Achos dyna beth ni'n rhannu'r rhif i mewn iddo fe. Felly mae gen ni un set sy'n mynd lan at 6. Os dwi'n cysylltu set arall, hwnna'n mynd â fi at 12. Felly mae 2 set gen i. Byddai 3 set yn meddwl bod ni wedi mynd lan at 18. A mae 4 set yna yn union yn mynd mewn i 24. Felly ni'n gallu dod i'r ateb. Mae 4 set o 6 yn rannu'n union mewn i 24. Mwyn sicrhau bod ni'n gywir, ni'n gallu defnyddio'r dull gwrthdro, sy'n golygu bod ni'n gallu roi'r 4, lluosi fe gyda 6, a ydy mae hwnna'n rhoi 24 i fi. Y tro yma, ni'n mynd i wneud y rhif 76, a ni'n mynd i rannu hwnna gyda 6. Yr un yw'r broses eto, felly mynd i roi'r 0 ar y cychwyn a 76 fyna ar y diwedd. Ond y tro yma, dwi ddim eisiau wneud neidiadau o un set bob tro. Gen i weld os gallwn ni wneud neidiadau sy'n ychydig bach yn fwy. Felly, os dwi'n edrych ar y rhif, dwi'n gwybod bod 10 set o 6 yn rhoi 60 i fi. 10 llosi 6 yn rhoi 60. Felly, tro hyn, dwi'n mynd i wneud naid o 10 set. A mae hwnna'n mynd â fi at 60. Nawr te, o 60 i 76, fi'n gwybod bod 16 gen i ar ôl. Felly, os dwi'n meddwl am tabl 6, mae 1 set o 6 yn rhoi 6, 2 set yn rhoi 12, 3 set yn rhoi 18. Wel, mae hwnna'n golygu bod fi'n gallu gwneud naid o just 2 fyna, 2 set, sy'n mynd â fi lan at 72. Felly, os dwi'n adio'r setiau sydd gen i ar hyn o bryd, mae gen i 12 o setiau, ond mae 4 gen i ar ôl. Felly, dydy 6 ddim yn rannu mewn i 4, felly mae gyda ni 4 yn weddill, sy'n golygu bod gyda ni 12 set gweddill 4. Felly, mae 76 rannu gyda 6 yn rhoi 12 gweddill 4 i fi. Y tro yma, ni'n mynd i wneud y swm 127, a ni'n mynd i rannu hwnna gyda 6. Union yr un peth yw'r broses, felly mae 0 mynd fan hyn, mae 127 yn mynd ar y diwedd. Nawr te, dwi'n gwybod bod 10 set o 6 yn rhoi 60 i fi. Dwi hefyd yn gwybod bod 20 set o 6 yn rhoi 120 i fi. Felly, y tro yma, dwi'n mynd i wneud naid o 20 set. Felly, mynd i fynd i fan hyn. A mae hwnna'n mynd â fi syth lan at 120. Nawr, dim ond 7 sydd gen i ar ôl. Wel, dwi'n gwybod bod 1 set o 6 yn mynd i fynd â fi lan at 126, sy'n golygu os dwi'n cyfri'r setiau, mae'n rhoi 26 set i fi, mae'n drwg gen i, a mae gen i gweddill 1 gen i ar ôl. Felly mae 127 rannu gyda 6 yn rhoi 26 gweddill 1. Felly, ni'n mynd i roi cynnig ar un swm arall yn y gyfres hon o rannu ar linell rif. A'r swm yna ydy 285, a'r tro yma, ni'n mynd i rannu fe gyda 14. Nawr, mae hwnna i weld falle eitha heriol, ond union yr un peth i ni'n mynd i wneud, union yr un broses. Felly mae gen i 0, a mae gyda ni 285 ar y diwedd. Nawr te, os ni'n meddwl am setio o 14, dwi'n gwybod bod 10 set o 14 yn rhoi 140 i fi. Bydde 20 set o 14 yn rhoi 280 i fi. Felly, ydw i'n gallu gwneud hwn? Ydw. Felly, yn syth, dwi'n mynd i wneud naid mawr o 20 set sy'n mynd i fi syth at 280. Nawr te, ydw i'n gallu gwneud unrhyw beth arall? Ydy 14 yn gallu rannu mewn i'r 5 yna sydd ar ôl? Nac ydy. Felly, yn syml, fy ateb i yw 20 gweddill 5.
Felly, does dim ots os ydyn ni'n rhannu gyda rhif 1 digid neu rhif 2 digid, yr un yw'r broses. Felly, yr ateb 285 rannu gyda 14 yw 20 gweddill 5.